Käesolev vlog on suures osas filmitud Euroopa võistkondlikel meistrivõistlustel Venemaal Kaasanis. Raul, kuidas kliima on? Karm, aga õiglane. Aastal 2005 Küprosel. Kui vana meie teine mees üksik Mihkel Lammes siis oli? 6-aastane. See on fakt. See on fun fact. Kes on sinu arvates läbi aegade ja parema füüsilisega sulk olnud? Peale minu. Vist vast on ära Heiki Sorge. Võib nii olla. Sama. Sama vastus. Et peale sinu on Heiki Sorge. Peale Rauli. 1-1-1-1. Lifti päevikud. Kristian või? Ei ole aga. Normaalne. No teeme seda ringi. Tead, kes on meil kõige vanem koondise liige või? Mamba, Black Mamba, jah. Mihkel, sa tead, kui vana sa olid siis, kui Raul Must esimest korda Eesti koondis? Jaa, vain täpselt 6. Eelsel soojendusel on üks väga oluline reegel. Ei ole olemas liiga tugevat soojendust. Kehatemperatuur tuleb saada üles, närvisüsteem tuleb saada tööle ja see ei ole lihtne, see nõuab suurt pingutust. Siis pead täiega või kõik, mis on alla täiega, on loivamine. Ja kui sa nii kaua, kui sa jätkad loivamisega, nii kaua ka pole arengut. Et mina ei tea Eestis mitte ühtegi mängijat, kes oleksid nii kiired loomult, nad läheksid ja kohe paneksid ja nad ei peagi soojaks tegema. Kõik on liiga kerge soojendusega. Peale seda, kui pallid on puruks löödud esimese trenniga euroopakatel, on peale trenni üks väga oluline asi trenni järgne snack. Igal juhul selleks, et vältida esiteks haigestumist peale trenni ja et keha saaks kohe toitainid peale, tuleks snack võtta võimalikult ruttu. Toitumise osas on mul üks suur ja tõsine, aga lihtne soovitus. Mitte süüa võistuspäeval suure suhkru sisaldusega tooteid, nagu näiteks magused joogid, kõik võimalikud maiustused ja rafineeritud asjad. Pigem tuleks süüa pähkleid, puuvilju, juurvilju ja normaalselt kodutoitu. Laias laastus jagunevad võistusteks ettevalmistused 8. Asjad, mida sa teed hommikul, kohe peale ülesärkamist ja tegevused, mis sa teed, vahetult enne mängu. Esimene higi lahti ja kergelt kops kokku oleks minu soovitus. Selleks, et olla pealelõunaseks mänguks valmis.